Bang Panjul, Bang Panjul, apo? Jalan tol Sumatera Barat jo Pakanbaru bilo salasainyo? Jalan tol mah yo. Ko a, ko jalan tol lah, ko a, ko a. Ko jalan tol lah. Jadi bilo salasainyo mah? Wak tarang ka sanak mah. Ah, mode ko sanak ah. Awak di Sumatera Barat ko sanak, di Minang ko mah sanak, sadoalanyo baguntiang sanak. Jadi baa kok lamo jalan tol ko salasainyo, karano dek kanai guntiang. Lah, turun dana sekian, dah guntiang saketek, guntiang saketek. Ah, itu tasayuik-sayuik jadi dana ko dak. Itu dalam perkiraan awak. Ah, dan aponyo sanak, apo namonyo tu mah, oh, bacarito lo wak saketek sanak ah. Baa kok wak sabuik tadi baguntiang gitu ah. Sumatera Barat ko mah awak ko memang pangguntiang. Asli pangguntiang. Lah, wak sabuiknyo lah. Nan partamo dak, dari bahaso se diguntiangnyo, dari bahaso. Lah, dari bahaso se diguntiangnyo. Apo-apo bahaso nan baguntiang? Kamano? Nah, ilang no-nyo, manjadi kama. Kamano? Kama. Alah. Di mano? Ah, di ma. Ah. Lah ilang lo no lo liak, lah kanai guntiang lo. Ah, apo lai? Oh, siapo? Ah, siapo itu ah. Ah, siapo? Ah, manjadi sia. Lah ilang lo aponyo, kanai guntiang lo aponyo tu. Ah. Ah, apo lai? Ah, apo lai yo? Banyak lah nan kanai guntiang pokoknyo. Payah lo wak mikianyo kini ya. Ah, mode tu ah. Apo lagi jalan tol, ko proyek mah, pitih mah. Ndak mungkin ndak ka kanai guntiang doh sanak. Ndak mungkin doh gitu ah. Ah, tapi sabalah sanak. Ndak lamo lai sudah jalan tol ko lai mah. Samo-samo badoa yo wak, mudah-mudahan guntiangnyo lai guntiang-guntiang eneknyo lah. Mungkin salamo ko gak tagadang guntiangnyo tu kok lamo proyek ko sudahnyo gitu ah. Ah, awak Sumatera Barat ko memang itu mah gak pangguntiang. Memang agak pangguntiang saketek. Apo nan ka diguntiang lai tu ah? Ah, lai yo. Pokoknyo pikialah di sanak. Pikialah di sanak, apo di Sumatera Barat ko nan kanai guntiang itu ah. Dari bahaso se. Lah, denai, ah, yo denai, ah, denai, ah, ilang ai no. Ah, lah baguntiang lo ai-nyo tu tingga den lai. Ah, den gitu ah. Alah, pokok pikialah di sanak sadoalanyo lai, ndak ado pikian awak lai doh. Lah, lah Bet, jalan lah Bet. Ndak ka sudah jalan tol ko untuak ko doh. Lah Bet. Pandailah dunsanak awak mikia lai apo-apo nan diguntiang itu ah. Lah, kami jalan lo.